Loi le pai, u le nao, pi le pu, nu le pa, nabonchauvin jingkah pha kahin bol uvin. Ihet ma bang uvin, tigal a hung jousen, tuni phat a hi in van u kalhohpi diu ahin. Nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, mabana jong kamachal theina ding uvin, nei support jing un lang, video hung kibol ding ho hi lungset tah in, nei vetpeh jing diuvin kahin temkit uvin ahi, loi le pai teho. Kakipah e le, video chu ana pan taute. Pu Pastor umin, ama hin boncha detail a hin sei ding ahi e. Ole. Tuchung solchah pu tosetna chungchang ahin. Bol thei chan hi, thei chan hin keiho jong. Houbung mi khonung a kon hen lang, Manja kon hen lang, lai kho a Leikot ho hen lang, kim le kinga hung ho jong le. Adeh a Mongjang lam ho jong le. Thei top sun kapang uvin. Ajeh chu akoi taphot in, si naocha jing jong le. Kingailu ahin. Keima ma jong kapona in, ka it in. Ahile, bol thei chan kibol in, kipan theina chan in kipang in. Janhi chu pute kin ahin, puten akin u achai nungun tu jingkah hin. Atucha becha hon, insunga kivailhahna ti tobang an kong khat asem kit uvin. Chuchu kabol chai nung uvin. Ache khom hi mi 30 tobang kahi diu ahin. Mun danga kona hung khom ho. Keiho jong Pakai mina che solchah pu hi in lam di, in lam pet tobang toset tu ahile. Gamla a thing ho, hiche ho a thing ahin. Hiche thing in langa hun cheh lei aumin. So, gamla pia kona pu ahin atha junga. Ngai le amaho tosetna chunga hin keiho che khom chengin jong. Ahi lunggel hitiuvin amahon tunung tuma le thase pumpum a hiam, in van ho lo chang ati dan hin keiho jong. Mi 30 lam ho chun thing gamla a um ho chu boncha chu hi ka ga podoh gam uvin. Chu hi, umna hi langa vadung lang koma gumla a um ahin. Chu jouse bon ka lo lut, ka polut uvin. Chule khu langa numei ten bengin cheh lei. Laiya, meter 500 chan ho a um, hong chu gumla, lamto a tola um chu numei ho jousen bengin akipu uvin. Kapu uvin, ijat ham chu polut uvin amaho jong, keiho jong thing ho jouse, abong abai jong le gamla um ho jouse, solchah pu quarter dinga, in dinga hi, panpina thei, Bible in kapte kappi u lang, panhu ngaite panhu uvin ati banga chu keiho jong hi, Pakai mina toh thei gam, bol thei gam gam tia u le nao che khom chengin, in van ho, hiche phat chomcha sung hi jong le, pungkah thum pungkah li jong le katoh u hi, mi katam jeh uvin, aman hapta khat hapta ni ham atoh ding chu keihon. Pungkah nga sung ham khat chun katong chai uvin hiche jong hi. Thil kipa um tah ahi, tunia katoh doh ti hi chu kahin sei un tuhin. Che ding kahi tauvin, toh ding langpi ho jouse kajou tauvin tua hi. Sempu gari, driver pan jong ingah tan ma gari a che diu kahiuve. Kipa e chan chu, kaga kimanchat down chu, sot ga sem te ole le. Ole, ole, ole. Kipa me, kipa me. Chan chu jeng e, loi le pai teho. Amun hi Leikot, Karbi Anglong Leikot kho ahin. Agam jong hi nomin. Moreh lang, chulai Leikot a hi, Leikot kho sunga hi, in gup tabang um uvin. In thah jong kisa nalai in. Keiho hi le, The Church of Jesus Christ, CJC te kahiuve. Ti chu ahi e. Chan chu jeng e, loi le pai teho.